khe norokni homchang rally khlaijak tongmani bisingo tamo tabuk jora twi improve mankha? Improvement chini logi joto amchaini bororokno support khai chini logi rwi joto thansa khe chwng khailai tongo. Tabuk jora tei aboni kunu step na naharjak nornani phaisingo? Omo bwskango nukjago. Tinini je rally, o rally ni kokbuma wngkha je 1863 sono Umakanto Academy je chini Bubagra Birchandra ni jorao je Umakanto school tangjakha ebong bini jorani je minister Umakanto Das ni mung je tangjakha. O bwskango Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore to bo to puro Pakistan o achainai, tabukni Bangladesh ni Mymensingh gana o. Hingkai tini bini hai mangko bini statue no mangthong no tini aro kaijakha. Hingke aboni against no chwng tini protest ma khlaikha, khorang ma tisakha, ma chirok khokkha, tamni bagwi. Bo aro to Bubagrani Birchandra Manikyani mangthong se kaijaknani mwchango, ekba Umakanto Das ni se mwchango. Kintu tini aro Rabindranath Tagore ni mangthong no tangwi kaijakha. Chwng sobse bisi uanamani hinkhe kai tini IPFT ni MLA tongo aat jona, tini BJP ni tongo 10 jona, tini CPM ni tongnai khoroknwi. Bo total 20 jona Tiprasa rok tini kok thaisa bo saya aboni against o, kok thaisa bo chirok khokya. Tamni bagwi borok tini chirok khokya? Hingke moto chini laibuma no hui khibnani bagwi twrwk twrwk khe laibuma no hunani bagwi borok chaitogwi tongo. Omo simiya je chini Rajbari bwskango Khudiram bai Surjo Sen ni je murti rimani, omono twibo tini kebo kok sanai kwrwi. Ekmatro INPT, Tipra Motha, tini Bubagra chwng simi se chirok khogwi tongo. Tangwi laibuma huna naimano tangwi borok khai kok khaiya. Hingkai khomota thangkha kai nwng nini dopha, nini ha, nini laibumano pogwi thangnai hai da, nini laibumano hui khibnai hai da. Hingke aboni bagwino tini sara Tripura o, sara ta konar konar ni bororok tini nokhlai, bishes kore jara sikla rok tini jebabe khai omoni against o chwng nokhor laikha, mosar rally khlaikha, mo kubuino salsa chwng chini o je choba chwngbo success wngnai, ebong Rabindranath Thakur ni je murti Umakanta Academy bwskango je. Resettlement ni oborot, Nagorik Surokkha Moncho bai Misil Convention o movement khainai, jate bondo ma khainai. Yakwi choba cholinai. Yakwi choba cholikha. Yakwi choba cholikha. Soman de soman. Yakwi choba cholinai. Yakwi choba cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. INPT Tipra Motha ayuk lokthung. Chini hawa chini manjana chwng kebo lokthung. Dai dai ko mata ni school bwswk ni.